Kecengsi kadokawe Karbi Official Youtube channel along an nanghumri pon thek do na bang phabang phetum pan sitame nilitum hin pen ning kang sama Kardom na phajir poniglo Kardom elitum Karbiang long pen nongnam ka chethang long Karbi lunjir ki lun thek nanai ase karjume nanai alun se polun se piang bong pen lun se po Prem Terang LAPEN ke lun se pi Akangsha Enghipi alang litum bang hinis tami puthot non pachethak pon dapet alunjir tami akimi Karbi lam kanarjan kabon dapon dopon ik tante pini labang solam arjan along labang solam kanarjan puthak elitum chithan ponik sina I can fly nanglitum apor chilong pon ik polote non nilitum a video konat arong pen sikelang poning bomma comment section na lok tok poringra pachini poning wektha lalote nilitum a video konat arong sorsinang kelang poning bomma nilitu chini ponik ko labang solam kanar jana long kachi parjan pona bang phobang phiatum banjatame ilitum thek poning long jilake nongnam kachi thanglong Karbi lam kanar jana long kachi parjan non thek nanai abang phobang phiang bong pen ake hai Prince Ingleng, Aki Hai Pi, Mirmily Hansepi, Aki Hai, Sures Timung, Terang Pi, alang itu mas tame ilitum kace parjan pon thek koning long ji. LABANGSO lunjir alam theke toka bang phulake nongnam ka chethanglong Karbi lunjir ke tok thekna bang phu aki hai longbir terang ke pang edun mate makeup artist abang philake aki hai pi rupjili terang pi ke japon mate direction abang phulake aki hai jibon teron LABANGSO lam kanarjan same mohor kene pon tangponiglo alunjir arjik me pik lapen ke lam kanarjan same lang ing me pik ji elitum kaddo ka bestame prabjin pen LABANGSO lam kanarjan akang thim same Harchi production YouTube channel along same thek poniglong ji LABANGSO lam kanarjan same non angkele ji 15 August 2026 aranisi release poniko pinia video kelang banal tu asa bang ninga ching sampon dopon ik polote video phan like si pira video panda share ponigra la pusung tak thaka video kai kita kelang poniglong wer ja phan nili tama channel phan stame kang hon pen subscribe poniko si ning chithe poniglo kadu ka westame domi thakmi tangte pinia video ke ponik pelo Kardom nang lapan chini ma oh chini aprang ni friend lo ko so ha friend lo please penang than tha